Cadochi Kock cu deporte. Ocho ekipo segun e leyenda brasileño Jairzinho tin pa gana mundial y den nan Hulanda no ta aparece. Segun Jairzinho Brasil ta e team pa derota. E clima, e ambiente, e sosten di fanaticonan brasileño cu nan a custumbra cune. Di Europa Jairzinho tin Alemania, Spaña, Belgica, Italia, Portugal y Francia. Di Sud America Argentina y Brasil ta esnan pa gana mundial. Y den Renaissance Convention Center tuma lugar entrega di e Premio Excelencia den Deporte. Presidente di Comision Excelencia den Deporte a habri e anochi. Tin kosnan manera esaki ku mi ta bisa ta duel nos hopi pa mira ku mitá di e federashonnan no ta manda nan representante òf nominado pa e premio aki. I esaki definitivamente ta algu ku ta, manera nos ta bisa, e ta hopi tristu i e ta hurt hopi. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra bo ta mira ku e atletanan ta hasi un esfuerso durante henter aña, mayornan, coachnan, si, pa nan mira bèrdat e posibilidat pa yega na algu i e federashon no ta hasi un esfuerso pa manda un atleta. E obhetivo primordial de premio aki ta e ta un estimulo, e ta un motivacion pa nos atletanan pa nan sigui dilanti, sigui dilanti cu tur e forsa, sigui mira kico nos tin dilanti. E comision a reuni de laatste tres luna y pa copila y ricibi informacion di nos atletanan. Varios comunicado di prensa a sali, email pa e federacionnan. Awe nos ta pará akinan, nos ta mira e resultado. Nos trabou mi sa ku lo wòrdu akseptá tal komo e ta. Pero loke nos por bisa ta ku nos ta habrí pa krítika, krítika konstruktivo, semper pa mehorá e futuro di nos atletanan. Atleta spesial ku a destaká femenino Darlene Gomes. Atleta maskulino spesial ku a destaká Jeremiah Werleman. Atleta femenino Julius Tres ku a destaká Ashley Paulina di tènis. Patrick Sithout atleta maskulino Julius Tres ku a destaká. A sigui ku e atleta femenino entre dieskuater i diesocho aña ku a sobresalí Alison Posner, presidente di AZB a tuma su premio. Renzo Postema ta e atleta maskulino ku a logra bon resultado kategoria dieskuater pa diesocho aña. E premio di dirigente i entrenador femenino a bai pa Sandra Cruz. Raimundo Dijkhoff di ahedres a risibí e premio maskulino komo dirigente i entrenador. Deporte ta hopi importante den bida. Deporte ta un manera ku bo ta komuniká ku otro, bo ta siña haña rèspèt pa otro, bo ta siña konosé te unda bo por bai. Tambe bo ta mira ku den komunidatnan ku tin hopi deporte bo tin hopi mas kontrol di bo e hubentut i di bo futuro i hopi ménos kriminalidat. I e lista ta hopi largu, mi no ta bai kansa boso ku esei. Pero falta un kos hopi importante i e hóbennan tin sigur ku nan lo bisa ta mesun kos, deporte ta supose i e ta having fun. Bo no mester solamente p'e medaya. Of p'e plakat, bo ta hasié paso e ta algu ku bo ta gusta hasi, bo ta hasié di bo kurason. Deportista di aña 2013 a resultá Camila Dammers di bowling. Danki na su Excelencia Minister y un pabien na nos ganadora di Atleta di Aña 2013 cu boso fuerte aplauso. Bon pabien na Camila Dammers y tambe na e organisacion di bowling cu e premio cu Camila Dammers a logra como e deportista di aña 2013.